¿Eres de los que aprieta los dientes cuando duerme? Puedes estar sufriendo de bruxismo. Esto, además de desgastar tus dientes, también puede generar problemas a nivel de tus músculos. La buena noticia es que tenemos cómo tratar esta condición. Podemos hacer un manejo multidisciplinario junto con terapia física, fisioterapia, también terapia farmacológica, y lo más importante es que puedes tener una cita con nosotros para hacer un alivio o un ajuste de tu oclusión. Incluso podemos hacer una placa neuromio-relajante para las necesidades de cada paciente. Te esperamos en consulta, contáctanos a través de nuestras redes sociales o por WhatsApp.